Владимир Уйба да Роман Троценко сёрнитісны Воркуталӧн аскиа лун йылысь. Та дырйи республикаса юралысь да «Воркутауголь» компанияӧн веськӧдлысь сёрнитісны карын изшом перйӧм-сӧвмӧм йылысь. Талун «Воркутауголь» карса медшӧр предприятие, мый нӧшта на отсалӧ ёнмӧдны регионса социальнӧй тэчас. Веськӧдлысьяс аддзысьлісны изшом перйысьяслӧн лун водзын. Та дырйи Владимир Уйба пасйис, тайӧ тэчасас зільысьясӧс век пыдди пуктылісны. Несмотря на внедрение современных технологий угледобычи, шахтёрский труд остаётся одним из самых тяжёлых и опасных. Эту профессию выбирают только смелые и отважные люди. Она требует мужества, силы духа, самоотверженности, взаимовыручки, закаляет характер и делает человека сильнее. Именно такие люди заложили основы угольной отрасли Республики Коми. Такие люди сегодня каждый день спускаются в забой, чтобы выдать на-гора тонны угля. Республикаса юралысь сетіс изшом перйысьяслы канму наградаяс, а нӧшта Повтӧмлунлысь орден спецоперацияӧ пырӧдчысь Иван Хрипколы. Владимир Уйба судтіс: тайӧ тэчаса зільысьяслысь лун пасйӧны и Донецкӧй да Луганскӧй йӧзкостса республикаясын, кӧні талун мунӧны чорыд тышъяс, и Воркутаса войтыр тшӧтш пырӧдчӧ спецоперацияӧ.